Nyob zoo rau peb tsoom viv ncaug txhua leej txhua tus nawb yom. Hnub no Nas Laus Tsuj Thoj rov qab lug dlua los yog rov qab lug hais ib zaj video paiv paiv los yog luv luv xwb. Ces hnub no Nas Laus Tsuj Thoj yuav hais rau peb txhua tus viv ncaug has tas, koj yeej xav kom hnub no koj tus txiv hlub koj, koj yeej xav kom hnub no koj vam meej, koj yeej xav kom hnub no koj tsev neeg hlub hab fwm koj, cov tib neeg phooj ywg tej lawv fwm hab lawv nyiam koj. Tiam sis hnub no koj tsis hloov pauv koj tus kheej li, koj naj nub cuaj txuj kev zoo li qub, koj naj nub nyob ntawm thaj chaw qub, koj tsis sawv tshais tsuam mus lawm yav tom ntej li, ces koj yuav ua cas ua kom lawv lug fwm koj tau hab hlub koj tau? Hnub no Nas Laus Tsuj Thoj yuav lug has ob peb nqe lug ntawm no. Txawm koj yuav ua ib tug nyab nquag tshaj plaws nyob hauv lub vaj lub tsev, tu qab tu npua, tu tsaj tu txhuv, tu qoob tu loo, tu miv tub miv nyuas ib txheeb puas yam tsav tag nrho, es koj tus txiv yog tus tawm mus khwv nyiaj tau lug muab rau koj xwb. Txawm has tas li ntawd los nws yeej tsis tau qhuas tas muaj koj nyob hauv lub tsev ua tag nrho ib txheeb puas yam tsav hauj lwm hauv lub vaj lub tsev lawm, es nws li mam tso sab lug mus ua yam kws nws yuav khwv tau nyiaj yam ub yam no, muaj lub sab hlo mus ua. Vim nws tsuas qhuas nws tus kheej has tas nws muaj peev xwm hab nws coj xub nws keej, nws muaj peev xwm mus khwv nyiaj. Koj ces yog tus nyob tsev khoob es tsis muaj hauj lwm dab tsi ua, yoom nws li nyiaj nkaus xwb. Ces tsis muaj ib hnub kws nws yuav qhuas has tas yog muaj koj li. Hnub no yog koj paub lawm, koj yuav tau sawv kev tseeg lug nrhav ib txuj kev npau suav rau koj, sawv kev tseeg lug ua nrhav ib txuj kev kom vam meej rau koj, caum koj txuj kev npau suav los yog caum koj lub neej. Yog koj tsis caum, koj nyob tsev khwv zoo li kuv has, txawm koj yuav nquag tshaj plaws ntuj tsis kaj koj twb sawv tshais noj los yog koj tsis muaj nyiaj ces koj yeej tsis muaj nuj nqis. Yog muaj ib tug tib neeg sab nraud luag tuaj txug ncua cev hlo ib ob puas txhiab nyiaj, plaub tsib puas txhiab nyiaj, tsuas koj tsev neeg lawv yuav qhuas tus ntawd lawm. Tsis zoo npaum nkaus koj sab teg ntawm no mus khwv, vim koj sab teg no mus khwv tau ces tau ntau tau tsawg yog koj li peev xwm. Koj khwv tau lawm koj muaj nyiaj koj pab tsis tau lawv ua los koj twb yeej muab tau nyiaj rau lawv, ces lawv twb nyiam koj. Ho yog has tas koj tsis lug ua, txawm koj yuav khwv hab koj yuav nquag npaum cas koj yeej dlim tsis dlhau txuj kev txom nyem, koj yuav dlim tsis dlhau txuj kev tib neeg ab lam los yog tib neeg tsis nyiam koj, vim koj tsis muaj nyiaj. Hnub no yog peb paub lawm peb txhua tus yuav tau tig lug hloov pauv peb lub neej lawm yav tom ntej, kom peb ntsug lug muaj nyiaj, kom peb ntsug lug vam meej. Vim has tas tias thaum ub ces lawv tsis cia peb cov nam tsev khwv nyiaj, peb tsis muaj nyiaj peb tsis txawj tsis ntse. Tab sis mas tam sim no mus rau saud ces peb txhua txhua leej txhua tus yeej txawj lug khwv lawm, yeej muaj txuj hauv kev rau peb txhua tus tau mus lawm. Tiam sis mas yog tim qhov kws peb uas tsis mob sab xwb. Ua tsaug.